Ҫулталӑкне 70 ытла курав. Пӗтӗмпе 30 000 ытла экспонат. Аваллӑхпа паянхи куна тата малашлӑха ҫыхӑнтарса тӑракан ӳнер музейӗ 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа кунта ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Шурӑ Шупашкар кун-ҫулне туллин сӑнлакан картинӑсемпе тата ытти ӗҫсемпе халӗ кашниех паллашма пултарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музей кун-ҫулӗ питӗ кӑсӑклӑ. 1939 ҫулта Республика таврапӗлӳ музейӗн ӳнер пайӗнчен Чӑваш патшалӑх ӳнер галерейи туса хунӑ. Вӑл вӑхӑтра унта 200 яхӑн произведени упраннӑ. Малтанах Введени чиркӗвӗнче, унтан Люксембург тата Константин Иванов урамӗсенчи ҫуртсенче 85-мӗш ҫултанпа паянхи кунччен Калинин урамӗнчи хӑтлӑ керменте килен-каяна тӗрлӗ ҫулхи картинӑсемпе тӗлӗнтерет вӑл. Музее ӑнсӑртран лекнӗ япала ҫук. Коллекцире 30 000 ытла экспонат. Вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта ӳнер искусствишӗн хаклӑ япаласем упранаҫҫӗ. 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрти ӗҫсем те пур. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ курав халӗ сумлӑ вырӑн йышӑнать. Ку куравра ӗнтӗ питӗ нумай картинӑсем. Тӗллевӗ пирӗн Шупашкар ҫыннисене хула историне кӑтартма. Ҫак картинӑсем урлӑ Шупашкар историне, ҫынсем мӗнлерех пулнӑ, мӗнле уявсем пулни, ҫавсене кӑтартма. Тата ӗнтӗ пирӗн икона пур, Владимирский Божий Матерь. Вӑл икона ӗнтӗ Введени соборӗнче. Вот ӑна кӗл тума килекен ҫынсем курма пултараҫҫӗ. Культура учрежденийӗ паянхи самана таппипе тан утать. Ҫынсене кӑсӑклантарас тӗллевпе пӗрмаях ҫӗнӗлӗхсем шырать. Нумаях пулмасть вӗсем республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. 2 миллион та 800 000 тенкӗ юбилей тӗлне пысӑк парне пулчӗ, пӗлтереҫҫӗ хӑйсен савӑнӑҫне кунта тӑрӑшакансем. Ҫапла паянхи ӳнер центрӗ филиалне юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Ҫавӑн пекех нухрат ҫӗнӗ ӑсталӑх класӗсемпе лабораторисем уҫма май парӗ. Раштав уйӑхӗн ҫурринче унта кашниех ҫитсе килме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдана Дойникова, Бахтияр Велиев.